Baro amo dali ti DSWD Kalahi Seeds ang panahon ng pagkilos. May siyangkat itipito a barangay ijay Panlanan, Isabela. Ken metal detector naiwaras kadagiti pagadalan ijay Tuguegarao City. Daytaken dadumapay a damag iti Region 2 isang bay ni PTV Intern Ellaine Mamuad. Kas panagtipker ti seguridad dagiti estudyante ken empleyado, personal nga inpaay ni Tuguegarao City Mayor Tingke dagiti metal detector kadagiti para publiko a pagadalan kabayatan ti kick-off celebration ti National School-Based Feeding Program. Nagyaman dagiti principal ken SPTA presidents iti kagawaan anay paay kadakwada a maaramat para iti panakaipanamnama iti kinatalged iti unig ti pagadalan. Kabayatan na, nang ipatungpalpay ti Tuguegarao Component City Police Station, ti orientation ken demonstration, mainaig iti umno a panagaramat ti metal detector, tapno na urnos ti epekto ti panakipatungpal daytoy. Nagunod ti probinsya ti Cagayan, iti kaaduan ang record a DOT Accredited Tourism Enterprises, iti entero a Region 2, a dumano iti 252 nga establishmento. Pakiramanan iti 218 a primary, kin 34 a secondary enterprises. Sa runwen dayto iti Isabela, nga dan iti 226. May katlo ti Batanes, nga dan iti 166 nga establishmento. Pakakitaan daytoy ati probinsya ket agtungtungpal kadagiti pagalagadan, iti ahensya tapno magunod dati world-class tourism. Iyal alukoy mitlang ti Cagayan Tourism Office ken DOT Region 2 dagiti dadduma a lokal o gobyerno tapno agpa-accredit. Iti Batanes, nakaururi ti 8.2 million pesos a sales iti 2026 Bunong Trade Fair a paset iti selebrasyon iti Batanes Foundation Anniversary. Indauluan ti 102 a lokal a negosyante, manalon kin artisans, tinasao nga aktibidad no sa dino tampok dagiti tradisyonal at handicrafts, processed food, ken dumapay a produkto ang mga ipakpakita iti kultura kin kinamanagpartuat dagiti Ivatan. Ti Bunong Trade Fair kin naadaw iti Ivatan tradisyon a Bunong, akayat asawen communal sharing, panagkaykaysa kin mutual support. Napili ti munisipyo ti Palanan ni J. Isabela a pakipatungpalan iti Philippine Community Resilience Project. May patungpal ti baro a modality ti DSWD Kalahi Seeds ang panahon ng pagkilos iti 7 a barangay ti munisipyo. Panggap ti programa nga isagana ti komunidad iti pangtay ti climate change ken ti panagbaliw-baliw ti panawin. Ellaine Mamuad para ti Pagilian.